Помилуй нас. Братие, по беззаконну, как и возом Христови Иисусови, оше возом закона гриха и смерти. Тото со було и противзаконну, претоже пред селом славну зробел Бог, посилаючи Сина Свойого у подоби гришного цела и пре грих осудзел грих у целу. Слава Теби. Рекуйме. Творел Господь шицко ми предал Отца свойого, и нихто нє позна Отца лєм Син, анї Отца нихто нє позна лєм Син, и тот котрому сцеше Син обявиц. Придзце ку мнє шицки котри сце истати и обтеркувани, я вас окрипим. Вежнїце ярмо моє на себе и учце ше одо мнє, бо я кроткого и покорного шерца. Значи, Десь в 9 століттю щось було тут? Белград, вони ще почали скоро 7000, я ще обратим там, можем? Ні, ні, добре, добре. 7000 рокох. Значи, 7000 рокох я Белград постал. И перши хтори були, хтори стартовали ту, були Келти. И вони назвали Сингидунум. Синг то вода, а дунум то місто, город. Значи, Сингидунум, город на води. Но ту бул Дунай и була и Сава. Рика Сава и рика Дунай, гей. После того пришли Саси, Авари. Я тераз, може буц, нє гуторим так як треба, вида. Нє, нє, ми розумиме. Значи, Келти, Авари, Саси, вец пришли Татари, Монголи, варя Атила. А чи постоял Атила, може буц є леґенда. То ше ище нє зна. Бо вон жал Тису, жал Панонию и Тису. А я думам же ми ту уж були, знаце, само же Словенох нїхто нє люби, та нє приповеда о нїх. Але я думам же були ту Словени, нє же пришли у 6. или 7. вик. Вони були у Панониї, та вец мушели исц до горох, та ше заш врацац назад зоз горох. Но, та бо я знам же Мадяри заселили. Наша держава була почала у Кракове, гей, києвска, за Мудрого, гей. Шкода, же професора ту нема. Де є Семенюк? Хто? Семенюк. Треба послухати, він послухав. А буде на то іще. Ні, ні, професор, його треба вчити. Бо він каже, що ту русини були вже давно, давно. Нє, нє, були Русини ту давно, я то знам, бо я... А ти ся вправиш по москальській мові. Северин, давай, тут говорить про... Нє иду. Па де су? Иди их тражи. Иди у Нови Сад. То. Я? А да, отишли су да паркираю, знаш, нє. Да. Сідай на моє місце. Но, я ище поновим, ище и два рази, три раз, кед буде нужно, бо пойдземе ми там дзе настал Белград. Дзе настал, пойдземе. Ту дас километер и пол єст отель, дас два, нє далєко. Добре. Може, будземе исц по хладку, нє дас гунко. Дзе хладно. Може, гей. И так же я вше гуторим же тот Атила, нє нашли зме його гроб, гей. Так. И кед ше найде, археолоґи кед найду, вец у шоре, а кед нє. Вец после того, значи, пришли Римляне. Римляни пришли у першим вику, то була Флавиє, то та леґия, так вони мали ше волали. И вецка вони заш почали будовац по хто зна хтори раз Белград. Бо Белград 36 раз бул розваляни. Розваляни и наново, наново. А вше бул краши и краши. Но тераз, заднї 15 роки, 15 роки, ми маме проблеми зоз избеглицами. Ми барз вельо маме избеглици. Пришли и 2 милиони, може буц и вецей, як пришли избеглици з Босни, зоз Горватскей, перше Горватска, мали проблем войну. Значи, пришло зоз Горватскей, вецка зоз Босни, вец зоз Косову вельо людзе пришли, барз вельо людзе. А шицки любя вельки город и шицки приду ту. И вец ми маме, може буц, милион и пол реґистрованих, а маме милион и пол нєреґистрованих. То в тим часі Серби провадили войну и Горватиї, и Да, да, Серби були Косови. Баш. А ту войни нє було в Сербиї? Ту нє було войни, ту нє, НАТО, єдино НАТО цо. А в тим часі втеди нє було на початку? Нє, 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 ми нє мали ту войну, алє зме мали проблем политични. Да, политични проблем и Серби мали проблем ту свой, вони уж. Я нє думам же баш Серби ту так виновати. Алє политика була така. Политика була така и так правели да будзе, ето, тата вина. Бо знаце и сами цо проблем, хто проблем, вельки сили обидва. Знаце на кого думам? На ваших сушедох. На тих прейґ моря. Но. Тоти котри тя, та Менше о то, менше о то. Та же дуже ту люди пришло, утїкаю з вийни. Значи, ту людзе пришли, кажди принєсол свою културу. Значи, ето з Босни принєсли тото, тото и Беоґрад постал цесни. Нєт места. Значи, тисни, тисни, ага. Да боме, тисни постал. И кажди принєсол свою културу, да нє повем нє културу. Так. И ми були, вельо була чистейше, було чисто, а вецка то постало, зато же вельо народу, вельо треба мяста за паркиранє, за автох, за людзох, за роботу. Постало да нє будзе роботи, то як и у вас. Фабрики, шицко пошло, да, шицки покрадли, розваляли, то знищели, шицко знищели. И ето то. Но, да ше я врацим ище на тото, може буц скорей Езер тисячи. Езер або тисячи, може? Езер? А езер то по сербски? Нє, по сербски. То єст єдна часц Русиньох гутори езер, єдна часц тисяча. По мадярски езер. Я думам же нїч нє по мадярски, же то шицко по словенски. Нормално же Мадяре нє могли принєсц, присц на коньох и принєсц културу на коньох. Лем то што я тобі кажу. Браво. Але вони мали свою мову. Але розмовляли и мали мову. Та вони Вони нас шицких асимиловали. Принудно. И тоти Серби, ядни, хтори ишли горе зоз своїм патриярхами там, до Сент Андреї. Нарешті ви мені угодили. Но. Шицки Мадяре, так, одразу шицки Мадяре. Нє, нє, но Мадяре просто мають то слово езер, тисяч. Но та мають, бо жили в цьому ареалі. То було и нашо исто, то було и нашо. Но, но. Як цо гвари Естерхази, то цо була ґрофица Естерхази. Кериня. То значи ище раз. Кед преведзеце, яки Естерхази? А моє презвиско Ленджер, то моє дївоцке презвиско, сом додївка, значи Ленджер. То по мадярски, полька? Заш по мадярски, па нє може буц, Лендер є жем. Так, лендер жем, а инак поле хлапец. Land, to land. А land, але land то є польски. Польски, вони вжали скорей културу нємецку, та вецка вони то вец нємецке, а нє мадярске. Па цо мушиме дакус пойсц. Дайте їй, дайте, дайте, я позволям, але не барз. То як и орос. Орос то гвари мадярске. Та одкуд орос? Орос од Рос. Рос од Росия, Рос. Я можу буц орос. А орос то... Нє, но то Мадяре так називають росіян. Орос. Не росіян, русинів. Русинів, а не росіян. Русинів. Русинів. Мадяри москалів називають. Да, бо рутені, но, но, но. Латинські. И давайте про Белград дальше говорити. И дальше, да, там на 1000 рокох. Да. Або год, рокох, нє, добре, роки, исто. Роки. Вец ту були то Римляне, значи Римляне, вони ту ше народзели пейц або шейсц царове римски на териториї Югославиї. Значи, на териториї цалей Югославиї, то було од Словениї до Македониї, то була, овей, цала тота Югославия. Я любела Югославию, барз любела Югославию. Ми теж любели. Да, и Югославия була баш барз добра за Русинох. Дала нам и язик. За Тито. А добре, и Тито, то цо я знам, хто як ту, вон бул апсолутиста, айде, бул то шицко. Але зме шицки мали, як так, нє було вельки розлики. Ишло ше до школи, виучело ше язики, ишли зме, мали зме пасош, визи, ми тераз нє можеме нїґде пойсц. Нїґде. Но. Мате на думци по 45. року, так? В Югославиї. Кажете о Югославиї по 45. року. Да. Же вам було Русинам добре. Було добре, а тераз мали зме, гварим, визи, могли зме исц, ми були стварно, знаєце ви сами як. Я була, ево тераз у Румуниї сом була, гварим, скорей за 1. май. Румунї од нас три раз горе пошли. А вони були за нас там дзешка долу. У нїх чисто, супер. Стварно, я нє могла вериц же то так. В Румунії же було чисто, то Нє могла сом вериц, да. Само нє знаю язик. Язики нє знаю. Ишла сом и по музейох, па сом була и у Синаї, обишли зме Синаю и Темишвар и Брашов и так дальше. И то цо гварели, гвари найвекши верх Карпатох. Гвари, Говерла? Фаркаш, Говерла. Говерла, найвисши верх. Нє, єден там у Фагараш. Фагараш, але я то Фагараш. Але я у преводу то Фаркаш. А Фаркаш то вовк. То вовк по-мадярски. Зашто? По-мадярски, бо мадяри кажуть форкош, а хто ще каже форкош? Хто зна, може буц и то у деяким слогану то... Може є, но, але у мадярів форкош, и иншого слова нема, в них форкош. Но, по-словянски вовк, волк, вилк. Но, а мадяри ся засимилували ту меджи Русинами. Но добре, но добре. Значи, вец ту були Римляни, були до пиятого, кед ше розпадло 375. року, столітя, ага. Западна и источна, вец Византия ту пришла. Вец була ту Византия. Вец заш ту нападли Гунґаре, гей, Гунґаре. Нападли, войовали. Так вецка уж ту езери 200, так, 13. вик, лєпше вик да повем, бо нє знам чи будзем добре повем рок. Значи, у 13. вику ту бул єден краль, тот, овей, сербски, Драгутин, айде, так скельо слова. Значи, Драгутин, вон, його оцец бул краль Урош. Краль Урош. Значи, бул Стефан Неманя, почал першу державу направил, то 9. вик, деспот Стефан Неманїч. То сербски перши владар, жупан бул. Значи, у 9. вику почала держава, дзе у Расу на Косову, там близко Косова Рас. Значи, ту Нова Варош, там тераз Нови Пазар, на тей локациї. Дораз ту тиж коло Косова. Ту була тота столїца Рас. Потим тот Стефан Неманїч, вон мал трох синох. Мал Вукана, мал того святого Саву, цо и у ваших церквох єст, Сава. Святи Сава, то вельки, светац, гей. Бо вон барз добре, вон бул чловек учени, учел, бо теди бул официялни язик, бул старославенски, як гваря, церквенославенски, старославянски. Так. Бул официялни. Значи, людзе нє бешедовали з тим язиком, бо кед ше читало, було шицко єднак, нє бул розмах. Значи, було шицко єднак. Добре слово, червенославянски. Да. Червена Рус. Да, але церквенославянски, церквенославянски. А, церквено, я думав, церквено, на церкви. А, Ігор з тобом. Слухай, ше навчиш дашто. Добре, после настали то ти од племенох и каснєйше, а я кед йо знам, овей, то там Москва, вона ма 800 лїта, а Києв ма езери 1200 лїта. Так? Нє менше, а нє більше. Так. У 8. вику на 9. хрещанство уж почало у Києву. Ала Ольга, моя Ольга, гей, кнєгиня Ольга, и я думам мудри, после и так дальше. Так же кажете же ти византийски православя... После того, да ше вратим, значи, ту була Византия, цо стално була война и зоз сербским державами, значи, сербска держава котра настала. Сербска держава досц була територия, ище нє мала Беоґрад. Значи, тек кед тот краль Урош, цо ше оженєл зоз принцезу зоз Фрузиї, а Фрузия то у Французкей єдна обласц. Волала ше Фрузия. Ага. Фрузия у Французкей и вон привед принцезу. Так. Ту до Сербиї, Єлену Анжуйску. И вон ше оженєл зоз ню, и вон мал двох синох, Милутина и Драгутина, то сербски мена, Милутин и Драгутин. И то Драгутин, кед ше оженєл зоз принцезу Каталину, уґарску, вецка вона, єй оцец дал єй винчани дар Белґрад. Так же Белґрад у 13. вику заш ше врацел до Сербиї. Сербиї, ага. Можете розуміти. Як подарунок, як подарунок. Я то іщи раз повем, кед будеме там на Калемеґдану. Як придане пішло, так. Я тримам слово. Діно. Нашли сце? Нашли зме, але вон муши там остац. То комплікация. На паркінґу. А нє могли сце ту дагдзе? Нє примаю на паркінґу комбі. Лєм комбі до того суду. Вон паркирали су на улїци, на улїци су паркирали, але треба карта за другу зону. Нє дамо карти, то у кіоску, у єдним нєт, у другим нєт. Єст при храму святого Айде да скрациме. Айде да скрациме. Вон уж плацел, да одведземе на Калемеґдан. Нї, він буде сидів в авті, не треба платити паркінґ. Як шофер сиди. Він виспиться, він спати хоче. Добре. Шофер говорив, же вон другий, а третій хто? Вукан. Ви не розказали далі. Да, Вукан, вон тримал коло моря, там, Герцеґовина, дзе, а коло, я не знам, коло моря, да вам тераз територию нє гуторим, да. Далмация, може, нє? Па, нє бул баш Далмация, ище була у, Млеци були ту. То после Римлянох були Млеци там. Але вон ту мал до Герцеґовини. Як наші ходили на Тераз локация. Ленґел. Гей, и на 12., на 13. вик, пише ше на два-три заводи, бо Мадяре, вони кед нє сиґурни, вони вец маю по три назвиска, зато же нє знаю добре свой язик, вецка лєм иду около. Нормално, вец гваря то наше. То правда. То пані добрі, Нє, я любим Мадярох, шицко, бо то мой народ, хтори я асимилована. Добрі, добрі, добрі. И вец то гваря, же там пише же тото мjesто настало ленđирска култура, неолит. Значи, то можеце тай нас, то и у вас єст. Значи, археолози то знаю. Бо то неолит, значи, ище од неолита там найдзене, кой то таке, гей, як то збудовал то. И у 12., на 13. вик они пришли з Польскей, Лемки. Пришли з Польскей и направели мjesто и они их назвали Ленґел, по том же то Ленґел Поляк. Та же пришли з Польскей, так назвате место. Гей. Тот мой народ там жил и то тераз мjesто ма 40 тисячи, я думам, 40 тисячи людзох. И ма там цо шицко ма, и так далєй. Наш народ, мой народ, Рутени, Руснаци, нє сцели там да ше асимилую, жали, пришли до Панониї, врацели ше до Панониї. Бо они були ту, па мушели пойсц до горох, па ше заш врацели, гей. И кед пришли ту до Панониї, вец пришли зоз того места Ленґел, дже пришли ту до Керестура и то є то. Того не знали. Бо Ленґел презвиско нє барз вельо. А моя мац, вона Шимкова. Вона Шимкова як и бачика Янка, исто. А, Шимко. Га, та, то од Шимкових. Зоз старшини, гей. Бо ми шицки родзина кед нас мало єст. Як Чарногорци, знате. Ето, то моє презвиско. Ето так. То хцу повісти, же певні на Лемках є од Бога місія. Мусиме тото вшытко выправити тераз. Далє мусиме глєдац, мусиме копац. И правда мусить восторжествувати. Але то нїхто нє видзел, але нїхто нє гуторел нїч. Шицки, и шицки, я одкаль зме, нє знам. А як нє знаш? Я знам. Кед ти нє знаш, я знам. Вы написали то? Написане, идзе на интернет. Нє, я то награл. Патрице, ленđерска култура, неолит, и то найдзеце сиґурно. Зависи як, и увидзице же так пише. Але спомли нас, Рутени, там стої Рутени. Спомли нас, да знаце же пише Рутени. Добре. Ето. Значи, вони тераз, Мадяре, тераз дацо и поведза так. А ви знаце же тот, овей, тот, як ше вола, Мирослав Лайчак. Он мало же Руснак. Не знам, не знам го. Нє чули сце, а як нє знаце? Нє, не знаме. Поведзте нам. А я, ево, я читала у Руским слове же Мирослав Лайчак, тот цо ту у Босни, он високи функционер, його послали у тей Европскей униї, он, Так. Знаце же за то. Он гуторел же є Руснак. Русин. И тераз вельо, бо я знам же у Словацкей нє шмели вони у Словацкей мушели учиц українски, а у України мушели учиц словацки. Но, то було вероватно даяке политичне, предпоставям. Я так чула, нє знам тераз чи то правда. Просто правели да ше нє люби исти народ. То була политика. Да ше асимилую до Але на Словенску ище є Русини. Ище є. Але тераз Руснаци, я чула же вони тераз у векшим числу ше врацаю, просто да ше зна же то Рутени, же ту були, я заисто, зато ту, я вше гварим Києвска Рус, я там до 14. вику, докеди вона тирвала, так скоро 14. вик, Мукачево було заднє, озда, кед мушело уж да одпаднє, гей. Мадяре и то да ше Руси, то та Московска Русия и Мадяре и так, я думам так. Ви ліпше знаєте історію, як я. Озда нє. Я з Америки, 45 років вже в Америку, так што. Добре, але я думам же так, але знаце цо, мушице вельо, вельо витражовац, вельо читац, и Нестора, и патриц єдних и других, да нє будзе псевдоистория, але то будзе да ше ми маме єдного, баш ми жаль же нє, єст ту дахто хто скончел историю медзи вами? Нє. Я инженєр. Историю. То. Пан професор. Пане професоре. Професор вон вецка зна. Мнє жаль же сом нє приведла єдного професора хтори баш люби Славянох. Янкович Дьордє, мисцеви. Професор наш Янкович Дьордє, вон и предсидатель Славянского дружтва. Да, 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 вон. Може дати нам його адрес, имейл адрес, до нього написати. Може, може, я то, дайте ми ваш, па вецка вам я пошлєм. Добре, добре. Моя Катарина то може послац. Да. Вина ти дам і всього, што лиш маю, грошей ти дам, вина ти дам і всього, што лиш маю. За край мій циганець. Došla u Srbiju i bila toliko doma. Прекрасна церква. Ага. Я Квердава, я Квердава, Квердава и Квердава. И то, була. Але то їх міняла десь тут чи в Львові? Што? Динари. Тут поміняли. Так, так. А што їм дали? За евро? За евро? За евро, ага. Пойдземе, вони покладли Українцох, гей. Та Українци заш свою браня зем, ей, невероватно, и то срем. Е, стани горе. Бач, він більше за край бере. Не вдар го в голову. Ій, сам центр. За кінець бери, напевно. Так, так, за Так, щоб більша вага була. Ай, могу помали. Бий турка в риц. Перший раз найліпше. Бий трошки в сторону, щоб в дошці застряло. Там бер, зато, зато. Іщи раз. То є то, то є реалносц. Ето, то сце видзели. Е, тераз пойдземе да видзиме огляд. А чом то написано деспота Стефана Лазаровича? А да, деспот, то бул син од кнєза Лазара, того цо бул на Косову. Бачите, відновлюють. То молодці, відновлюють і все. Робота йде. І одновляють. Да, одновляють. Робота йде. Є, так, нічого. Ну, а в нас де таке? Стільки замків. А де Сава, а де Дунай? Іщи раз. Кед приходзели народи зоз води, зоз рикох, найлєпше випатра Беоґрад, найкрасше. Прето же ше видзи так як на дланї, як на нашим дланочку, гей. Е, и кед приходзели, вецка ту було каменє, ту бул камень хтори бул били. И вони гваря: „Палє, палє, як же билєє тот город.“ Били город. И так настал Били город. Але то же Славянє дали мено, бо Сингидунум, да вас врацим, може бу сце забули, Синг, значи вода на келтским, и Дунум варош, односно город. Значи, Сингидунум, город на води. Бо було вельо води. Прийде до